Pininali tumaphan Carbitis 2.0 YouTube channel hin pen documents ka apply 50% discount offer na kiwan pido. Lapen kopi pia son si discount kilong ponjima labang kenon nalitum laso video long si tek pon long ipo. Lapen nalitum laso YouTube channel along jong sinan kahumri milang pule ka chinghon penalitum subscribe igon lapen video tas tame nalitum share pon igon. Tang denon pinila documents apply discount apu thakle Pathek pen cethan polonang lapen lang polona. Tane non nalitum han offer na ki 1p aputhak le dak cethan polona nalitum dak theklungji Wednesday special mate 50% discount offer pini nalitum afan nang 1p iklo Carbitich 2.0 YouTube channel ahin pes tame nalitum dak screen along tame thek pon long igji lapen kopi pia son si kelong ponjima la 50% labang ke non nalitum thek pon long ikpo lapen labang ke one day offer anchot mate arnisia permanent 16 July 2025 Wednesday lapen apor labang ke nilidak mention pon pes tame apor labang ke nilitum laka ke kapathik pon labang ke arne kang sam for 5 PM si labang so offer bangke pado pon chatpo lapen dak online nalitum documents document service available ason labang ke nalitum pandak nang than pechini pon ikpo lapen kon an ador malas tame nili ladak labang so video lo nalitum manan than ikpo lapen available service labang ke lasono kai ke sono nalitum dak thek pon ikpo available service labang ke new voter ID apply lapen correction lapen transfer ai wis tame nalitum bang wipin pens tame lahayason banalitum claim melo lapen nili kidam tang wis tame penan voter ID transfer pilo correction pilo lapen new apply ta nili claim pi olo lasinalitum jongsi komane voter ID kavelang lapen correction jia bang do lapen nane transfer ji pulotang te provision pen nalitum na homre kon lapen ador kijum pen pini labang ke 50% discount bang nalitum long ponikpo pini anisi aparman labang ke lapen nalitum dak pan card stame kavelang atum stame dota haiji mine dota helang lasi pan card stame nalitum pandak 50% discount na pen nangke 1p dolo 50% pulotang te nalitum nili example afan daga dor bang nili pon ipo example 300 pulte nalitum nil pinia bangke dak 150 pen nalitum pan card new apply lapen corrections tame nalitum long pon ipo pan card correction labangke name pen chenglog date of birth lapen address ai hui correction anta and nalitum lang vipin pen tame long pon ipo lapen putho do tulang dak employment exchange new apply lapen renewal tame nalitum long pon igji lata nalitum nahok to damang nilo hemi nilun pen nalitum la whatsapp long documents nang senang po lapen tangka labang ke nalitum mathanang ne advance tangka nang ne lapen apply date pen si approve lang date pen si tangka bange nalitum nang senang po jelason lapen ayushman cards tami lata important lo bate kinang sot lo ayushman card ke apply long zi labang ke la ration card document chot si long iksi mate ration card along amen kido tanga tumsi labang so ayushman card labang ke apply long choji long si ration card avi pulutang ti la ayushman card bang ke apply long le lapen kidam ta ostame lason lo nalitum ration card dokok po epits tame ayushman card ba nalitum customer medet atum si ki ong lo bate ki ong lang lapen emergency hot nili bahini bang pamlo lason emergency si sinili ayushman card ke apply pidun lo kumarne ke pinap operation ji ba lason claim nang ji pupon emergency nang salam pita pupon lapen nili stame da emergency labang ke nili bor ipidun det tilo mate salam pidun det lo lasila ayushman card labang ke advance si nalitum claim nang ji mate apply nang ji Pero son tata Islam cards tami avelang pulte na lata nalitum apply pon ikme Islam cards tami apply long ikji lahai dak kitok pon ana son ba nalitum long pon ikpo lapen Islam cards tami penangan ke apply tang tum siki ong po lapen ke apply tang tum mata ta haiji mini ini si ke apply dun ba labang soli bang long lelang ba long le pula son aning kamata tum dujil tami bang pupuason si trong hong paning ding si richo ke chulong pu bang ke lamang salam the bang la son lo
si benefit bang people lo kedam tang hot stame Assam sarkar pen sarkar hin pen stame te hol high benefit la bang ke non so normal amni tumbang long non de pon cholo la si kapre state ba kapre adim la bang ke suri cc la bang ke chiklo jon wang la isram card ke do tum la bang ke long pon wai lo la sila so bajas tamida Assam government hin pen stame pang dak daprang pun la penali tum stame matha nang ne la anar jiding pen chonghong lo chonghong lo nang litum stame la si la non olom so ka chonghong ji fan nang litum bor ichet nang po jala sonno pen new ration card stame apply long exil pen rc ka download la tanali tum dak pen long pon ikpo dong si komane rc chingbuchok ba rc avedet ba rc long ledet polo tanali tum ador ki jum pen stame nali tum long pon ikpo la pen asol thada UDM registration certificate mate kopini nali tum jong si business la high claim la pen pini scheme pen jong si nali tum loan NG pulo tangte la bang so registration certificate la bang heba kido nang chi kinang sodlo la sila stamina nali tum dak pen long ponik po la pen Assam toilet scheme la pen nali tum long ponik zira so la ta scheme stami hini ke thom scheme ni lida ke tokon pe ba ke et pon pe si ke on la pen documents amukha stami ni lida ke tokon pe si ke on la sinali tum apply vek ji atum le nali tum la contact ik chono dake tok ponda dolo nali tum no need to visit apply from whom for more details info contact the contact number ki pipon do la bang so contact number long le na call igon la pen nakar ju chochot tume nang call nang ne la apply vek ji atum non apply vek po putum bangle nang call ik chonon ali polta whatsapp os tame nang text igon tapi kidam tang os tame lasun karju chocho datum doigo la si sun karju chot pulte nili message ta nili reply do ning tungte la pen reply ta la ana por ave thema message nili long bangke advance tame igun e message nang ke leke laila pinila wednesday offer na li tumhana ki 1 pf 50% discount offer do la si nani tum jong si isi documents jong 100 rupees pulte pini bangke nani tum 50 rupees pen nani tum long pon ikpo si kidam tang hostame nili son offer bang 1 p verlo la si pini puthot nali tumhan special la 50% discount offer la kapado la bangke nili tum ladak documents kasalam tuman dukan kido tuman si kaching wai thelo puthot paklang pon thunon pumasini lihin pencil la bang so hormu bang paklang pono la documents apply service la bangke stame ka apply ji atum bate nili tum la group duigo ladak duigo mane bang pho bang thogan do la documents la son ke claim dokan kido atum na si nili tum la garbage a group pensi labang so offer labang ke paklang ponik lo si video na tum share ponik ko karbing long ras tame pala igna la pen bechinik na la pen documents ka vi tum stame do uta hela la pen documents avi pin lang putum stame jong si ili karbi pulotang ke labang tanili nili to mahin pen bor ipj ko pipia documents si ke apply ji kinang ji malabang ke stame only for ilila karbi paran chodji la pen kapre ga khai fan mang without isi documents ta ave pulotang te alang litum han mang litum ajat stame claim pipe la pen ili arleng tum ba karbi lo pulotang te labang ke documents jong si ave pin lang arta do ik olo pulotang te last time documents palong dun ji afan stame nili to mahin pen karbitis 2.0 global hin pen stame nili tum palong pi po stame karbi nangji karbi khati nangji la karbi ang long long ke doklung abang phu ba abang phi tum nangji out pen ki bang stame chokji stame karbi ang long si do nang po jalalo la pen kapre ka khai tum han bangai documents ave pin pun nili tum ajas stame selam pidun de lai bangke lalu pini video mate pini update naki 1 pi bangke asido me thakme kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kilang radu an pastame nilin pen kardom